Dharna dona ko lo athema bulutang te kopi athema bulutang te hadak bangke apor dam de rapida 5 PMC root kejok intonai monsit ame 5:30 anda pajok kore umat hanti ke pajok ma bulutang te abut ka bepin lapen arta 18 pleng pli atum hanti bhut pajok kore aso bosil adak ripol nai bu ajoine se pini nile tumdak Dharna dona ko lo sini le tumahin pen bangke lake ripol vek nai bang sini tumga demand lo arta kawe arlo so tumpan arlo so mar tumpan hadak vote papejok ore tu amat bang pli Ohomia tum alang litum podun lok lo thekdun lok lo amase alang litum pridun phun lo amat hala arlo somar tum bange kadruk busi alang litum bange thek long pen amat hala presiding officer mane ne tum han arjulo lagai litum social media long da theklong hurlo alang litum reply pi pe me thek thedet athema ladak nitum suspect lo ladake rigging pe dovek lo latum la baji pho pen cheng lok lo mene amat lasi haladak rigging dovek lo a record potro bange avejata thek rigging pu se haladak rigging pe dovek lo la sini tu dimana bange hadak ripol vek nangi pu la hello athema lason arjulong bom a record chepa vede titi bang kai noise kang hu tunge ni tunge chong hu lo hu pu bang yok le san the de dia pote ma jo la si la record to get long le de ji mini seta bang social media long anta flash dead lo la solam la si kadu beta kachini pe me ning kang samje phan ladak la isia dim bange ripol do thu vek nang i pu si ni tum kadima la si la so aputhak ni tum memorandum pini district commissioner bate la district commissioner hello returning officer lopot returning officer lopen district commissioner pani litum memorandum pini ki PG pur